v življenju se kar nabirajo, postal si oče, obenem pa še 100 nastopov za nogometni klub Domžale. Kar lepo, ne? Pa, stvarno ne znam šta bi rekao, stvarno pomiješani su mi osjećaje, sve mi se to desilo eto, u kratkom periodu i stvarno sam presretan, ne mogu pisati taj osjećaj stvarno i evo odmah bi iskoristio priliku da poželim brzo oporavak svojoj supruzi Dženiti i stvarno to što žena preživi u tom trenutku, stvarno svakoj ženi evo skidam kapu i trebamo sve jedno i svako ima ženu i dijete, treba joj dići spomenik za to što je prošlo. I s druge strane bi se odmah zahvalio i Domžalama, trenerima, svima što su bili tu i vodstvu, što su mi dali mogućnost da budem to duži period tu, da odigram 100 utakmica i stvarno sam ponosan i na to, jer za mene lično nije mala stvar doći iz Bosne, iz jednog malog mjesta i za jedan klub kao što je Domžale odigrati 100 utakmica. Stvarno sam sretan. Se še spomniš, kdaj si prišel v Domžale? Pa da, sjećam se stvarno, to je bilo iz Kopra sam tad tek stigao i na početku nisam uopšte imao osjećaj da će to toliko trajati, ali evo stvarno sad sretan sam, super mi je tu, sad me evo veže i to, dijete smo dobili tu, tako da i to me i dalje veže sad za Domžale, ostaćem čitav život sigurno upamćeno kao neka lijepa stvar. Mogoče, če te zdaj vprašam po teh 100 nastopih, najtežji trenutek pa najlepši trenutek? Pa sad, najljepši su uvijek te kad se pobjeđuje, to su uvijek najljepši trenuci. Sad da bi ga zapamtio jedan turezan mi je taj gol protiv Rogaške sigurno, taj će biti uracan u cijeli život. A najteži, pa sigurno vežemo neke poraze, možda čak taj poraz sad u Evropi protiv Balzana, iako nisam ni igrao, bio sam na tribinama, ali mislim da je bilo teško. Kakšni so pa tvoji načrti za prihodnost? Pa mislim, tu sam i dalje, tu sam u klubu, sretan sam, zadovoljan sam. Što duže bude mogu igrati, tako da vidjet ćemo šta će nam tu donijeti sutra, tako da za sad sam tu, idem iz dana u dan, ne razmišljam previše unaprijed, tako da sretan sam, zadovoljan sam, treniramo, radim. Potem pa srečno še naprej. Hvala puno.